Dyna ni, 4 bathodyn. Sy'n cofio o tro diwetha, ni newydd curo'r 2... O, paid dweud bod I ddim wedi safio tro diwetha. Byddai yn crio. Fe cael look nawr. So dyna ni. So 5... So yeah. Dylen ni cael y map allan. So fi'n credu ma... Dwi'n anghofio ddydd beth yw'r peth nesaf I wneud. So ni wedi wneud Celadon. Ie, ni wedi curo hwn I gyd. Ond fi'n siŵr ni wedi mynd bellach na hwn, achos o'n I wedi curo a cael hitmon... Dyna'r ffordd gorau I gweld. Ia, mae 'da fi hitmon chan, ffantastig. So mae wedi safio yn y lle cywir, a dylen ni bod yn ffain. Cwestiwn nawr yw ble ni'n mynd o fan hyn. Fi'n dechrau anghofio beth sy'n nesa. Fi ddim yn siŵr, so na I trio mynd un cyfeiriad a wedyn mynd nôl y ffordd arall. Fi wedi wneud Celadon. Beth mae fe gwneud? Cer allan o ffordd Team Rocket. Pokémon fi gyd yn iach. Ie, gael fi gwybod yn y chat os chi'n gwybod beth yw'r peth nesaf. Fi wedi wneud 4 gym. A ma' 'na... O, falle fan hyn. Beth sy'n fan hyn? Na. Mae'n mynd am gwsg. O, fi di curo hwn. Hwna... So, ddim hwnna. Pwy sy'n fan hyn? Team Rocket sy'n bia Saffron rwan. Be ti eisiau cer o ma? Wedodd boss mae fe bu ar dref. Right, mae rhaid fi curo Team Rocket. Dyna sy'n clir. Oh, gwatcha le ti'n cerdded. Gwatcha. Hyper potion, nice. Pa mae'r cerddoriaeth ar gyfer fel transfer neu esblygiad? Fi ddim yn gwybod. 5 full heal. 3 revive. Wow. Dyma ni, Team Rocket. Oi bach, be ti'n neud yma? Gyarados, mae fe'n digon cryf.
ni yn edrych ar DuckTales 2 i chwarae hwnna, ond ni ddim yn gallu cael ei gweithio ar Everdrive GB, felly falle erbyn tro nesa. O na, ni'n cael hwnna'n barod. O na. Mew ddim wedi cael tro am chydig, felly hwniad mega. Raticate. Whoa. That's good. Gwffiad. Beth yw gwffiad? Mae'n gael newid i. Bydd Silphco yn uno gyda Theme Rocket. O'n i wedi cael Silph, ddo. Fi wedi neud hwn. O na fi ddim. Mae jyst yn debyg. Dim mynediad. Cer adre. Cer adre. Scientist eisiau brwydro. Magneddyn. Fi angen Pikachu fi nôl. Slam corff yn eitha cryf yn erbyn rhain, roi trydan. Mae cadw at tactig am am as fel. Magnedon. Sut mae pethau gyda chi heddiw? Oes gyda chi llawer ymlaen, neu? Ie, fi'n ffeindio fe... Mae'r bits Team Rocket, o'n i ddim yn sylweddoli gymaint o weithiau chi angen curo nhw trwy'r gêm yma. Ti'n wych. Beth mae fe'n gorfod dweud? Fedri di ddatrys y drysfa yma. Dyma'r thing gyda'r fel y teleport pad things. Ie. Dwi'n cofio hwn nawr. Wei, llongyfarchiadau. Everdrive GBA Game Boy Advance wedi cyrraedd i Mike. Sut mae e? Prynawn da, Mike. Sut mae fe i chwarae? Please danfona cwbl o lluniau ar y Discord achos ar y tab Consoles Retro. Fi'n siŵr bydd pobl eisiau gweld hwnna'n gweithio. Chi wedi bod... ti wedi cael amser caled yn aros ac aros ac aros ac o'r diwedd mae'r Everdrive wedi cyrraedd. Fi'n mynd i trio. Wei, shwmai Ciaran? Mae hwnna'n ffantastig bod e... Yei, da iawn Mike. Os ti'n gallu postio fe yn y Discord, bydd hwnna'n gwych. O'r diwedd. Phew! Da iawn.
Nawr mae rhaid i chi ffeindio ROM packs Game Boy Advance sydd ddim yn mynd i roi virus ar eich cyfrifiadur. Pob lwc gyda hynny. Ti eisiau fi ffeindio teleports ti angen. Mae gall ti. Fi'n mynd i... Beth na i yw... Os dwi'n curo holl Team Rocket gynta, a wedyn cael e'n barod i fynd, achos fi eisiau trio curo pawb yn yr adeilad ta beth. Felly, bydd hwnna'n good. Tag mwg. Achos mae'n gallu mynd... Mae'n anodd i wylio rhywun yn methu tro ar ôl tro gyda rhyw puzzle bach fel yma. Mae jyst ddim yn hwyl unrhyw. So, os ti gallu, bai ddim yn dweud na i fe. Right. Ti'n achosi problem i ni. Wel, fi'n cefnogi y tîmau Cymru i gyd. Bach dros Cardiff a Swansea. Pob lwc iddyn nhw. Oh, gosh. Mae'n eitha anodd, fi'n credu. Mae Abertawe wedi bod yn tîm sydd yn traddodiadol, yn meithrin chwaraewyr dda, ac wedyn yn gwerthu nhw ymlaen am llawer arian. So... Ond nawr, bydd rhaid i nhw actually prynu mewn. So scouts, fi'n credu mae yna scouts gwych fel arfer gyda Abertawe. O! Beth sy'n esblygu? O, nice. Dinosaur. Yay. Right. Fi gweld, os oes... Ooh, dinosaur hype. Go on, woo! Wow. Ni defnyddio'r super potions fi'n credu gynta. Right, o ran defnyddio sgathu. Cwestiwn mawr nawr. Right, os fi'n neud i'r llawr oedd llawr, curo pawb ar y llawr yma, wedyn na i trio teleport pad i ddefnyddio. Dyma ni, un arall. Eid i ddim ymhellach. Rocket eisiau brwydro, Rocket anfonodd yr Raticate. Stuff coffi gyd wedi dod. Gwych. O, Rhys, wyt ti'n gallu rannu rai o'r stuff ar Discord, y lluniau, achos fi'n teimlo fel ffordd ti'n rannu'r syniad busnes ma, ni gyd eisiau gwybod sut mae fynd o blaen a dilyn chi ar eich taith. Felly, O, na. Okay, just i esbonio tipyn bach i Stephen a Mike a unrhyw un arall sydd ddim yn deall beth mae eSports Rhys a Ciaran yn siarad am. Mae gyda Rhys syniad o dechrau busnes newydd, achos mae ddim gyda digon o busnesau fel mae o coffi cryf o Gymru o'r enw Ffa Ni. Felly, dyna yw'r syniad, fel dwedodd Ciaran, wedi noddi gan Ffa Ni. A pob stream, ni'n dysgu tipyn bach mwy am beth sydd wedi digwydd a mae Rhys wedi prynu mewn offer i gallu rostio'r ffa a mae just, hwnt a helynt Rhys a'i cwmni Ffa Ni. Mesur Cymru'n dweud get it done. Chwerthin, crio.
Felly, peth yw, Stephen, does ddim angen... ti ddim angen annog o gwbl, bydd e'n neud y pethau yma, achos os mae fe'n dweud rhywbeth, mwy na thebyg bydd e'n neud e. So, sori man ni, oedd problemau gyda